Assalawma áleykum, qádirli miymanlar. Búgingi toydı toy iyeleri menen birge toylaymız dep kelgen miymanlar, toyımızǵa xosh kelipsizler! Ne degen dińkesi joq shapalaq. Mınalar shapalaqqa jallap qoyǵanımız joq. Toy jaqsı bolsın dep basında shapalaqpen baslap atır. Qádirli miymanlar, búgingi toydıń jaqsı ótiwi tek tamadaǵa emes, sol toydaǵı adamlarǵa da baylanıslı. Sol ushın qollap-quwatlap, shapalaq urıp otırayıq. Xosh kelipsizler! Qádirli miymanlar, búgin qaraqalpaq eline belgili payızlı restoranlardıń birinde ájayıp juplıqlar bolǵan Azamat hám de Qálbiykeniń baxıt toyı, baxıtlı neke keshesi. Olay bolsa, sizlerdi kóp kúttirmesten, bárshe miymanlarımız búgingi baxıtlı jaslarımızǵa húrmet kórsetken halda ornımızdan turıp, bárshe miymanlarımız tek ǵana ornımızdan turıp, basımızdı esik tárepke burıp, qol shapalaq, xoshametti urıp, búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiykeni qol shapalaq muzıka menen kútip alamız, marhamat! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqta bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiykege qol shapalaq! Endi, qádirli miymanlar, hesh kim hesh qayda ketip qalmaymız, hesh kim ornına otırmaymız. Sizlerdiń kómegińiz kerek, jáne bir-eki insandı ortaǵa qollap-quwatlap, shapalaq penen, ayqay-shuw menen kútip alıwımız kerek. Yaǵnıy, toy iyeleri Saǵıydulla aǵamız hám de Tazagúl apamız ortamızǵa kelemiz. Qayda! Shapalaq, oba! Aǵam qayda? Kelemiz. Stop. Aǵa, bar nastroenieńiz benen kelgen miymanlarǵa qarap, jaqsılap bar dawısıńız benen sorań. Al, miymanlar, nastroenieler qalay dep sorań. Miymanlar, nastroenieler qalay? Apa, ózińiz sorań, aǵamnan hám ótip ketsin. Al, qonaqlar, nastroenieler qalay? Al, qonaqlar, nastroenielerińiz qalay? Saǵıydulla aǵa, búgingi toy qanday bolıp ótiwi kerek? Túsinbey qaldım. Búgingi toy qanday bolıp ótiwi kerek? Zor bolıp ótiwi kerek. Zor bolıw ushın ne qılıw kerek, apa? Ishiw kerek. Oybay, mańlay, bismilla. Tek ishe berse, ya. Búgingi toy qanday bolsın? Oynaw kerek. Oynaw kerek, biraq toy iyelerin shaqırdım. Olar oynamasa, miymanlar qalay oynaydı? Sol ushın házir papa menen mamaǵa bir muzıka qoyıladı, nastroenieni kóterip alamız. Olay bolsa, qollap-quwatlap, shapalaq urıp turamız. Muzıka! Shapalaq! Oba! Saǵıydulla aǵa! Stop! Nastroenie qalay, miymanlar? Raxmet. Búgingi toy iyelerin, qala berse baxıtlı jaslarımızdı ájayıp tárizde toyxanamızǵa kútip aldıq. Bárshe miymanlarımızǵa minnetdarshılıǵımız sheksiz. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Biz toyımızdı ármen qaray jalǵastıramız, qádirli miymanlar. Bárshe miymanlarımız ortamızdı keńlew ashıp, óz payızlı dasturxanımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq. Olay bolsa, toy iyeleri Saǵıydulla aǵamız, Tazagúl anamız keldi. Jáne de jas úlken aǵalarımız bar, qádirli miymanlar. Biziń qaraqalpaq xalqı sonday miymandos xalıq. Jas úlkensiz hesh bir isti baslamaymız. Sol ushın ortamızǵa jas úlken aǵalarımızdı, apalarımızdı shaqırıp qalamız. Saǵıydulla aǵamız tárepten jas úlken aǵalarımız, Tazagúl anamız tárepten jas úlken aǵalarımız bar. Ortamızǵa kelemiz, marhamat. Ul bolǵan úlken apamız bar. Jas úlken apamız, ortamızǵa kelemiz. Qala berse, Biybaysha apamız bar, Jumaxan apamız. Ortamızǵa kelemiz. Qala berse, búgingi sıylı miymanlarımız, quda hám qudaǵay tárepten kelgen, Qutlıbiyke tárepten kelgen qádirli miymanlarımız, Kamaladdin aǵamız bar, Faxraddin aǵamız bar, jáne de Toydagúl Shiyrin bar, jáne de Minibiyke bar, Mánibiyke ájapamız bar, Totıbiyke ájapalarımız. Qala berse, búgingi jaslarımızdıń oylasarı, keńeseri, murındıq atası, murındıq apası, jas úlkenler menen birgelikte ortamızǵa kelip, jaslar toyların bir jaqsı tilekler menen baslap beriwin sorap qalamız. Jas úlkenlerimiz, ortamızǵa kelemiz. Kelemiz. Ul bolǵan anamız, ortamızǵa kelemiz. Qala berse, jáne de jas úlken ájapalarımız bar. Biybaysha ájapamız qayda? Jumaxan ájapamız bar. Ortamızǵa keleyik. Qala berse, búgingi kúnniń sıylı miymanları, quda hám qudaǵay bolıp kelip otırǵan, Qutlıbiyke tárepten kelgen qádirli miymanlarımız, Kamaladdin aǵası bar, Faxraddin aǵası bar, jáne de Toydagúl hám de Shiyrin bar, Mánibiyke bar, Totıbiyke apalarımız ortamızǵa kelip, jas úlkenler menen birgelikte ájayıp tilek bildirsek. Qala berse, eki jastıń oylasarı, keńeseri, murındıq atası, murındıq apası, Muxammed Áli murındıq atası, Venera murındıq anası, ortamızǵa kelemiz. Kelemiz, jas úlkenlerimiz kelip bolǵan bolsaq, tilek gezegin jalǵastırayıq. Quda tárepten kelgen miymanlarımız kelip boldı ma? Murındıq atası, murındıq apası keldi me? Usı jerde bolamız, murındıq atası. Murındıq atası, kelemiz. Murındıq apası. Birgelikte berman kelip turayıq. Ana miymanlar menen qosılıp kóplew bolıp kórinip atırsız. Al, olay bolsa, qádirli miymanlar, bir shetten ortamızdaǵı ata-analarımızdan, jas úlken apamızdan, qala berse, quda tárepten kelgen sıylı miymanlarımızdan búgingi baxıtlı jaslarǵa degen ájayıp tileklerin birme-bir esitetin bolamız. Olay bolsa, jas úlken apalarım aldıǵa shıǵıp, búgingi baxıtlı jaslarımızǵa baxıt tilegen halda ájayıp tileklerin bildiremiz. Marhamat, apa. Mına balalar aytpay ma? Balam aytsa. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Mine, búgin meniń aqlıq balamnıń toyına jıylanıp atqan ekensiz. Qudayım, toy toyǵa ulassın, balalarım baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosa aǵarıp, ózlerinen ósip-ónip, atasına hadal, ata-enesine hadal xızmet etip, Qudayım, teńdey eki jaqqa xızmet etip, ómir jasları uzaq bolıp, densawlıǵı bekem bolıp, sol Qudayım, balam toyı toyǵa ulasa bergey. Balam menen kelinimniń toyı, Qudayım. Mına aqlıq balam taǵı bir márte baxıtlı bolǵay, ósip-óngey, Qudayım. Hámmeni aqlıq kelinge, shawlıqlarǵa jetkere bergey, balalarım. Raxmet, apamızǵa bir qol shapalaq urıp qoyamız, qádirli miymanlarımız. Jáne de jas úlken apalarımız bar, aq jawlıqlı analarımız. Marhamat, búgingi baxıtlı jaslarımızǵa ájayıp tárizde tilek bildiremiz. Marhamat. Húrmetli toy miymanları, mine, búgin inim Saǵıydulla menen kelinim Tazagúl balasın úylendirip toy berip atqan eken. Qudayım, toyları qutlı boǵay, toyları toyǵa ulasqay, balalar baxıtlı boǵay, ózlerinen ósip-ónip, bir hadal xızmet etkey, eki jaqqa xızmeti teńnen buyırǵay, quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq bolıp qatnasa bergey. Balalar baxıtlı boǵay, usı toydıń sebepshisi hámmeni jetkergey toyǵa. Húrmetli miymanlar, búgin meniń mına Saǵıyım menen Tazagúldiń, Qudayım, toyları toylarǵa ulasqay, mına balaları baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, Qudayım, ubırlı-shubırlı bolıp, búgingi kelgen miymanlardıń, Qudayım, semyalarında amanlıq, densawlıq bol, toylar toylarǵa ulassın. Minekey, búgin mına sińlim Qutlıbiyke hám Azamat balamızdıń qosılıp atqan toyları oń bolsın. Eki jaqqa hadal miynetleri, xızmetleri buyırsın. Hámmeniń shańaraǵında jaqsı kúnler bolsın. Eki jas baxıtlı bolıp, ónip-ósip, qatarınıń aldı bolıp, kimniń shańaraǵı Azamat penen Qutlıbiykeniń shańaraǵı bolıp jetiskey, Alla. Ata-anaları qızıqların kórgey. Hámmeniń aldında oynap-kúlip, Qudayım, ózlerinen ónip-ósip, túbi bir, shaqası mıń bolıp, ata-anasına hadal miynetleri buyırıp, mına oqıp atqan oqıwlarınıń tabıslı pitkerip, diplomların alıp, nanı qalıń bolıp, xalıqqa xızmetleri buyırǵay, Alla. Mına kiyatqan jańa jılımız da hámmege jańa baxıt ákelsin, densawlıq ákelsin, bereket ákelsin. Qudayım, shańaraqlarında jaqsı ullar, jaqsı qızlar óssin. Hámmege usınday jaqsı kúnler, toylar, aqlıqtıń toyları, shawlıqtıń toyları buyıra bergey. Hámmege toylar taǵı bir márte oń bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Minekey, búgin sińlim Qutlıbiyke, kúyew balamız Azamat, toylarıńız qutlı bolǵay, Qudayım, densawlıqlarıńız mıqlı bolǵay, baxıtlı bolǵaysız, qatarıńızdıń aldı bolıp, ózlerińizden ósip-ónip ketkeysiz, qosılǵanıńız benen qosılıp qartayıp, baxıtlı semya bolıp júre bergeysiz. Mına quda-qudaǵaylardıń hám toyları oń bolıp, hámmesiniń kúlip-oynap júre bergey, hámme aman bolǵaymız, Qudayım. Mına taza jıllar hám áwmetli jıl bolıp kelgey, hámmege baxıt alıp keletin jıl bolsın endigi jılı. Bıyıl yalla toyında otırsaq, endigi jılı besik shawıp, alla toyında otırǵaymız, Qudayım. Buyırǵay sol hámmege. Oń bolsın. Yaqshı, mine, búgin mına quda menen qudaǵay, mına biziń sińlim Qutlıbiyke menen Azamatjannıń toyın berip atır eken, Qudayım, balaları baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen ósip-ónsin. Ata-anasınıń kórmegen qızıǵın tuwısqanları kórip, Qudayım, baxıtlı shańaraq bolsın. Yaqshı, minekey. Katya qızım, Qudayım, baxıtlı bolǵaysań. Mına toylarıń toylarǵa ulasıp, bir jaqsı xojalıq bolǵaysań. Ózlerińizden ónip-ósip, kósheńniń iybeli kelini, shańaraǵıńnıń hadal kelini bolǵaysań. Qudayım, baxıt tileymen. Densawlıqlarıń mıqlı bolıp, más bolıp júre bergeyseń, Qudayım. Hámmeńizge de toy oń bolsın. Raxmet, bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qádirli miymanlar. Qádirli miymanlar, quda tárepten kelgen miymanlarımız jaqın turıp alamız. Qádirli miymanlar, esitiwimshe, Qutlıbiykeniń ata-anası aramızdan sál erte kóz jumǵan bolsa da, búgingidey baxıtlı kúndi eske almasaq bolmaydı. Búgingi toyda da atı aytılıwı kerek. Kimniń toyı dese, Saǵıydulla hám de Tazagúldiń balası Azamattıń baxıt toyı deydi. Kimniń toyı dese, Túgelbay hám de Sulıwbiykeniń qızınıń baxıt toyı deydi. Qádirli miymanlar, aramızda bolmaǵanı menen kewlimizge jaqın, kewlimizde máńgi jasaydı. Qádirli miymanlar, endi ruxsat bolsa, quda tárepten kelgen miymanlarımız bar, aǵalarımız bar. Quda ornında quda bolıp atırǵan aǵalarınan ájayıp tilek esitemiz. Marhamat. Áwelem bir, assalawma áleykum. Ay, eki jas sebep, mına qarındasımız Qutlıbiyke, kúyew balamız Azamat, baxıtlı bolǵaysız. Dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bári sizlerge. Ne qıl deymiz, sonnan Saǵıydulla aǵa, toyıńız oń bolsın. Apa, oń bolsın. Eki jasqa baxıt tileymen, главное, hámme usı jerde otırǵan jaslarǵa da baxıt tileymen. Sonnan kiyatqan jańa jıl hámmege jaqsı tabıslar alıp kelsin, jumıslarında tabıs bolsın, semyalarında baxıt bolsın. Главное, eki jas baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, jıynalǵan xalayıq. Mine, búgin qarındasımız benen kúyew balamızdıń baxıt toyı. Hámmege toylar oń bolsın. Hámmeniń úyinde usınday toy quwanısh kóp bolsın. Saǵıylla aǵa, sizge hám oń bolsın toylar. Usılardıń bir qızıǵın kórip júre bereyik qalǵan jaǵında. Sol baxıtlı bolsın. Kirip kelgen taza jıl hámmege qutlı múbárek bolsın. Raxmet. Bir qol shapalaq urayıq, qádirli miymanlar. Endi ortamızǵa búgin jıynalıwımızdıń maqseti de usı kisiler ortaǵa kelemiz. Toy iyeleri Saǵıydulla aǵamız, qala berse. Jas úlken aǵamız bar ma? Kelemiz. Jas úlken aǵamızdan bir tilek esitemiz, onnan keyin toy iyelerinen esitemiz. Marhamat. Dayısı, ya? Jiyenniń toyında dayı tilek aytpasa, o toy buzıladı-aw, menimshe. Marhamat, toydı toy qılatın dayı deydi, marhamat. Jiyenińizge degen, búgingi baxıtlı jaslarımızǵa, kelgen miymanlarǵa degen ájayıp tilegińiz, marhamat. Jiyenim Azamat hám kelin bala, búgingi baxıt toyıńız sol qutlı bolsın. Ata-eneńizge bir miyrimli kelin-kúyew bolıp jetilisiń. Sol Allanıń bergen densawlıǵınıń arqasında jaqsı ómir súrip jasań. Saǵıy, toyıń qutlı bolsın. Qudayım, usı hámmemizdiń toyımız, usı eki jas baxıtlı bolsın. Hámmege amanlıq, awızbirshilik tileymen. Bárha hámmege densawlıq. Raxmet, aǵamız. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi toy iyeleri ortaǵa kelip, búgingi kelgen miymanlarǵa, qala berse, baxıtlı ulımızǵa, kelinimizge degen ájayıp tilegin esitemiz. Qádirli miymanlar, Azamatjannıń búgingidey dárejege sawlatlı bolıp keliwine ákesi sebepshi. Sol ushın ákesiniń tárbiyasın alǵan ul kem bolmaydı. Olay bolsa, jan ákemizden ulımızǵa degen, baxıt toyǵa degen, kelgen miymanǵa degen ájayıp tilegin esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, xosh kelipsiz. Raxmet. Quda qálese, mına balalarımızdıń búgin baxıt toyı bolıp atır eken. Baxıt tileymen, uzaq ómir, bekkem densawlıq tileymen, Qudayım. Jaqsı bir shańaraq bolıp jetise bersin, ózlerinen ónip óssin. Quda qálese, mına usı jerde kelip otırǵan miymanlardıń shańaraqlarına da, Quda qálese, jaqsı kúnlerdi tilep qalaman. Toylar toylarǵa ulasa bersin degen sol, Qudayım, baxıtlı bolsın balalarımız. Toy iyesine bir qol shapalaq, qádirli miymanlar. Endi gezekte Azamatjandı usı dárejege jetkerip, kamalǵa keltirip, túnlerde oyanıp, besigin shayqap, álpeshlep ósirgen anamızdan, yaǵnıy toy iyesi Tazagúl anamızdan búgingi kelgen miymanlarǵa, qala berse, baxıtlı jaslarımızǵa degen ájayıp tilegin esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum. Áne, hámme miymanlarǵa raxmet. Búgin bir waqtıńızdı bólip, mine, balam menen kelinniń toyına kelip otırsız. Raxmetler aytaman. Hámmeniń úyine barsaq, Qudayım, jaqsı kúnge barǵaymız, jamanlıq kórmegeysiz. Barsaq, kelsek, Qudayım, toy dep barǵaymız. Deymiz, eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin, aldımızda xızmetleri buyırsın, Qudayım, eki jaqqa xızmeti buyırsın. Mine, ne qıl deymiz, sol baxıtlı bolsın, ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Raxmet, ata-anamızǵa bir qol shapalaq, xoshamet urıp qoyamız. Ornımızǵa turıp alamız, qádirli miymanlar, jas úlkenler, ata-analarımız. Bulardıń jáne bir ata-anaları bar. Solardı ruxsat bolsa ortaǵa shaqırsam. Eki jastıń oylasarı, keńeseri, murındıq atası, murındıq apası Muhammed Áli hám de Venera ortaǵa kelip, búgingi toy menen ulımızdı, qızımızdı qutlıqlap, kelgen miymanlarǵa xosh keldiń retinde tilek aytamız. Marhamat. Máyli. Hámme tilekti jeńgemiz aytadı eken. Jeńgemiz alıp qoyıptı tilektiń bárin. Eki jastıń oylasarı, keńeseri, murındıq atası, murındıq apası, aldında jol basları. Marhamat. Jeńgemizden, murındıq apasınan, qala berse, murındıq atasınan tilek esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, qádirli miymanlar. Usı búgin mına Saǵıydulla, Tazagúldiń parız qılıp atqan mına Azamat meniń balamnıń toyına kelgen ekensizler, hámmeńizge minnetdar bilemen. Allahım, usı eki jasım, meniń ulım menen qızım, Qudayım Alla, baxıtlı bolǵay, Qudayım Alla. Ózlerinen kóbeygey, Qudayım Alla. Ónip óskey. Dúnyadaǵı ne tilek jaqsı bolsa, bári usılarǵa buyırǵay. Qudayım Alla, sizlerdiń úylerge barsaq hám usı jaqsı kúnlerge, toylarǵa barǵaymız, Qudayım Alla. Men ózimniń balam menen qızıma dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bárin tileymen. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa bi rahmatika rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Allamnıń ózi usı eki jastı baxıtlı qılǵay, Qudayım Alla. Raxmet, bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qádirli miymanlar. Murındıq atası ájayıp tárizde tilek bildirdi. Endi murındıq apasınan búgingi baxıtlı jaslarımızǵa degen ájayıp tilegin esitemiz. Márhamat. Assalawma áleykum. Mine, Saǵıy aǵa menen Tazagúl dostımnıń toy máremisine jıynap otırǵan xalayıq. Mına sebepshisi eki jas, meniń balam menen Azamat balam menen Qutlıbiyke qızım. Mine, qızım menen balama bárinen beter baxıt tileymen, awızbirshilik tileymen. Ózine óssin, kásiplerine kamal tapsın, ózlerine óssin, ónsin. Densawlıq tileymen. Mına hámmege raxmet. Mına qaǵıp kiyatırǵan mına 2025-jıl hámmeniń semyasına baxıt, awızbirshilik, ne árman etken bolsa, sol ármanlarına jetsin. Hámmeniń semyasına baxıt bolsın. Jańa jıllarımız qutlı bolsın kiyatırǵan hámmemizge. Baxıtlı bolsın eki jas. Raxmet. Kúni menen jaqsı tilek bildirgen aǵalarımızǵa, apalarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi, qádirli miymanlar, birimizde ul, birimizde qız bar. Tórde turǵan baxıtlı jaslarımızdıń janlarına barıp, mańlaylarınan bir súyip, búgingi toyı menen qutlıqlap, estelik ushın súwretke túsip qaytamız. Marhamat. Qayǵırsań da pitpes ómir qayǵısı. Bul dúnyada ǵamsız deysiz qay kisi? Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Marhamat, jası úlkenlerimiz toy menen qutlıqlap bolǵan bolsaq, áste asıqpay búgingi baxıtlı jaslarımızdıń janlarına turıp, estelik ushın súwretke túsip alamız. Marhamat. ata-analarımız, murındıq atamız, murındıq apamız, raxmet, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Endi gezekte, marhamat, búgingi baxıtlı jaslarımız, janlarımızda turǵan, tórde turǵan baxıt tortı sizler ushın arnalǵan, áste ǵana janlarına barıp, restoran xızmetindegi jigitlerden kómegi kerek. Marhamat, baxıt tortın kesip, birgelikte tort jegiziw máresimin de ótkerip alsaq. Restoran xızmetindegi jigitlerimiz bolsa, restoran xızmetindegi qızlarımız bolsa, iltimas, kómegińiz kerek. Tort kesiw máresimin ótkerip alıwımız kerek. Tezlesemiz. Restoran xızmetindegi qızlarımız, jigitlerimiz. Marhamat, baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke tórde turǵan baxıt tortın awızbirshilikli túrde birgelikte eń jaqsı tileklerdi tilep otırıp, birgelikte kesip qoyamız. Marhamat. Raxmet. Baxıtlı jaslarımız, óz orınlarımızǵa turıp alamız. Restorandaǵı xızmetker jigitlerimiz, qızlarımız, áste ǵana kómek berip jiberemiz, marhamat. Qádirli miymanlar, dıqqatımızdı ortaǵa qaratıp otıramız. Búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke baxıt toylarında arnawlı baxıt tortların bir-birimizge eń jaqsı tileklerdi ishimizden tiley otırıp, bir-birimizge usınıp qoyamız. Marhamat. Çiki çiki çiki, seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok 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 çok. Çiki çiki çiki, seni seviyorum, seni özlüyorum. Raxmet. Qızlarımız, áste ǵana tarelkalardı alıp qoyamız. Ómirińizde usı tort kibi mazalı, shiyrin bolsın degen eń jaqsı tileklerdi bildirip qalamız. Qalǵan tortımızdı bolsa bárshe miymanlarımızǵa áste ǵana úlestirip qoysaq boladı. Endi ortaǵa Azamattıń eń jaqın jorası ornınan turıp, áste ǵana berman kelemiz. Kelemiz. Ortaǵa keleyik. Berman, oy, oy. Qoy, berman kel. Kelemiz. Atıń kim? Alisher. Alisher jorası. Neshe sanaǵanda shampanskiydi ashıp quyıp bereseń ryumkalarǵa? Yarım saat jete ma? Aw, yarım saatta toy tawsıladı ǵoy házir. Marhamat, olay bolsa Alisherjandı qollap-quwatlap turayıq. Eki jastıń shampanskiyin atamız, marhamat. Alisher, qáne kettik. Shapalaq, qollap-quwatlap turayıq. Oy, joralar qayda? Raxmet. Raxmet, Alisherjan, marhamat. Baxıtlı jaslarımızdıń baxıt ryumkalarına quyıp, áste ǵana qollarına uslatıp qoyamız. Ornımızǵa turıp alamız, baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke. Alisherjanǵa minnetdarshılıǵımız sheksiz. Áste ǵana ryumkalarǵa quyıp bolǵan bolsaq, marhamat. Endi men ortaǵa usı toy boladı degennen baslap kóylegin alıp tayarlanıp júrgen, kúnde keshte taqmaǵın maması menen qayta-qayta qaytalap, qayshısın qolına alıp tayarlanıp kelgen lenta kesetin qarındaslarımız ortamızǵa keleyik, qáne. Qayda? Stop. Bir óziń be tek? Kim bar? Awa, qasında turıń, kittaynań, bir ózi turmay-aq qoysın, ya? Kel, qasında tur. Ay, молодец. Atıń kim? Ayjamal. Ayjamal, молодец. Taqmaq bar ǵoy, ya? Kettik, aytamız. Almalardıń ishinde qızıl alma shıraylı, qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, Jigitlerdiń ishinde meniń ájaǵam shıraylı. Ókpelemeń, jeńgejan, siz onnan da shıraylısız. Ájaǵa, aqsha ber, júzik alayın, kishemniń qolına taǵıp qoyayın. Kishemniń qolı jıltırap tursın, ájaǵamnıń joralıǵı qaltırap tursın. Oy, shapalaq qayda, miymanlar? Házir muzıka qoyıladı, ekewińiz oynap barıp, lentanı kesip qaytasız. Yaqshı ma? Marhamat, maestro muzıka, qol shapalaq, qollap-quwatlap turamız, qáne. Oba! Baba, baba, yaxhe, daxe, baba, oppa. Nina, daxe, a, a, yaxhe, baba, oppa. Baba, baba, yaxhe, daxe, baba, oppa. Nina, daxe, a, a, yaxhe, baba, oppa. Op, op, oppa, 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 op, op, oppa. Raxmet. Raxmet, qarındaslarımız, minnetdarshılıǵımız sheksiz, óz ornımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Al, baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke, tórde turǵan stol, baxıt stolı sizler ushın bezetilgen, sizlerge amanat, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Qádirli miymanlar, toy basında bir nárseni eskertip ótiwimiz shárt, endi ortaǵa shıǵıp tilek aytıwlar bolmaydı. Jas úlkenlerimiz ájayıp tárizde baslap berdi. Ortamızda antrakt muzıkalar, ájayıp viktorina oyınlar, qızıqlı máwritler bolıp ótedi. Al, tayarlap kelgen sıy-húrmet sawǵalarımız bolsa, antrakt muzıkalar waqtında tórge barıp, baxıtlı jaslarımızǵa tapsırsaq boladı. Qádirli miymanlar, búgin toy xızmetinde ájayıp operator jigitlerimiz toy xızmetinde, yaǵnıy aytqanda, qaraqalpaqtıń toyların ózine sapalı tárizde túsirip, toy iyelerine ájayıp tárizde jetkerip kiyatırǵan operator jigitlerimiz, Matjanov studiya jigitleri bárshe miymanlardıń janlarına barıp, ózleriniń arnawlı mikrofonları menen intervyu sıpatında tileklerdi alatuǵın boladı. Olay bolsa, qádirli miymanlar, Azamat hám de Qutlıbiykeniń baxıtlı keshesi, baxıtlı toyı, Shadeli restoranı, biz saz-sáwbetimizdi baslaymız, marhamat. Если чё, я паха. Toyxanamızdıń áziz miymanı Saǵıydıń inisi Islamnıń ası, marhamat. Órdekten kelgen miymanlarımızdıń inisi Islam toylar menen qutlaydı, marhamat. Qaraslarıń sırlıdım, qaraslarıń, Súmbil shashıńa órim jarasqanım. Kózleriń janım alar, júzleriń shınar, Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń-ey. Qaraslarıń sırlıdım, qaraslarıń, Súmbil shashıńa órim jarasqanım. Kózleriń janım alar, júzleriń shırar, Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń-ey. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabım janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabım janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Azap berseń jaǵarım. Toyxanamızdıń áziz miymanı, inisi Islamnıń ası, marhamat. Órdekten kelgen miymanlarımızdıń inisi Islam toylar menen qutlaydı, marhamat. Azap berseń jaǵadı azaplarıńda, Jaǵadı hátte qıyın sınaqlarıńda. Men órtenip ketpeyin piraqlarıńda, Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń-ey. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradım. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Jáne qosıqlarımızdı murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdı húrmetine marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı. Murındıq ata-anası Asan Muhammed Amin aǵamızdıń shańaraǵı húrmetine. Murındıq ata-enesi húrmetine marhamat. Toy iyelerine alıp kelgen sawǵa-sálemlerimizdi saz-sáwbetler astında tapsıra beremiz, marhamat. Murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Murındıq atası Muhammed Aminniń húrmetine. Jáne de qosıqlarımızdı Saǵıydıń murındıq balaları Asan, Amanbay jáne de Gáwhardıń shańaraǵı húrmetine marhamat. Детство, детство, ты куда бежишь? Murındıq ul-qızları Asan, Amanbay, Gáwhardıń húrmetine. Я ещё с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дёргать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идём, и нет нам дела больше ни о чём. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дёргать за косу, на самокате мчаться по двору. Saǵıy aǵamızdıń murındıq ul-qızları Asan, Amanbay jáne de Gáwhardıń húrmetine marhamat. Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок наш двор? Детство милого мне не догнать, остаётся с грустью вспоминать. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дёргать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Jáne de qosıqlarımızdı murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń shańaraǵı Azamat, bárshe murındıq atalarınıń azan, murındıq apasınıń húrmetine Muhammed Amin aǵamızdıń shańaraǵı Azamat. Murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń shańaraǵı húrmetine shıǵamız. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер нет ночью тёмною без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью тёмною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, где все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно всё ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я всё рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь всё сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, где все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Qádirli miymanlarımız, oynaǵan ayaq qollarıńız talmasın, endi qaraqalpaqshalap oynaymız. Búgingi baxıtlı jaslarımızdı, toy iyelerin qutlıqlaw ushın qaraqalpaq estrada juldızı, elimizdiń súyikli perzenti Kazbek mırza qutlıqlaydı, marhamat! Raxmet. Jáne márte bársheńizge assalawma áleykum. Kelin-kúyewge bir ómirlik muhabbat, bir ómirlik baxıt tileymiz. Azamat dostımızdıń aǵası Aybek aǵamız atlarınan oń bolsın aytamız. Ey! Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń janım. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı. Júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń. Júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldıń. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldıń. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Jáne de búgingi kesheniń malikası ushın. Seni dúnyalarǵa almaspayman. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Jáne de toqtamastan dawam etip qalamız, marhamat. Bárshe, bárshe ájapalarımız, aǵalarımız. Qazaqsha stilde biyleymiz, marhamat, ortada. Aybek aǵamız atlarınan oń bolsın aytamız. Toqtamay biyleymiz, ha! Ay, dari, dari, day, Maǵan qarap kúlimlep, bir qız turar uyalıp, barǵım keldi. qasıma qızıl roza gúl alıp, sorap bildim atıńdı, kórseń jazǵan xatımdı, sol bir appaq qaǵazǵa jazdım muhabbatımdı. Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qosılayın. Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qosılayın. Bolmasa sır jasıńız, házirshe bos basıńız, qarındasım bolayın, bir ómir sırlasıńız. Ullı qabaq iyseń de, jarasadı kiyseń de, kózlerińdi quwantıp, kelin bolıp júrmeyseń be? Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qoysın-ay. Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qoysın-ay. Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qoysın-ay. Qaramaydı sezim jasqa dım, qızıq emes sózi basqanıń, ómir emes kinodaǵıday, qoysın-ay. Raxmet, toqtamaymız. Dawam etemiz. Hey! Jáne de qosıqlarımızdı Saǵıydulla aǵamızdıń klasslas doslarına, sanı Fazılbek aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Bárshe klasslas doslarınıń húrmetine Fazılbek aǵamız solar menen marhamat. Klasslas doslarına sanı shamız. Chehra ochib oy kabi, noz qilasan sarvinoz. Lazgi bilan davraga fayz kiritir sanga xos. Lazgi bilan davraga fayz kiritir sanga xos. Ola ko'z bo'y, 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 qora ko'z bo'y, bo'y. Ola ko'z gavhar, hey, qora ko'z gavhar. Oyna jo'shib san'ating qudratini ko'rsatib, alamzor qalbini mehr-vafo uyg'otib, ishq o'tinda kuydirib, bulbul etib sayratib, ishq o'tinda kuydirib, bulbul qilib sayratib. Ola ko'z bo'y, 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 qora ko'z bo'y, bo'y, ola ko'z gavhar, hey, qora ko'z gavhar. Saǵıydulla aǵamızdıń klasslas doslarına sanı Fazılbek aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Ey, lazgi kuyi boshqacha, o'ynar 70 yoshgacha. Yuragingiz jo'sh urib, qaltiratar boshgacha. Joningga jon xushbusi, bitar alam qayg'usi. Dardingga darmon bo'lar Xorazm lazgisi. iyesi. Dártińe dárman bolar Xorezmniń lezgisi. Ala kózim boy, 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 qara kózim boy, boy. Ala kózim gel beri, hey, qara kózim gel beri. Aman! Jáne de qosıqlarımızdı Saǵıydulla aǵamızdıń burınǵı qul qızlarına azaǵına, Aman jáne de Altınaydıń Jáne de qosıqlarımızdı murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń azamaǵıma, bárshe murındıq ul-qızlarına azam, murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń shańaraǵı azamaǵı. Без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Murındıq atası Muhammed Amin aǵamızdıń azamaǵı, murındıq atası Muhammed Aminniń húrmetine ashamız. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Jáne de qosıq. jaslarımızdıń, Saǵıydulla aǵamızdıń murındıq balalarınıń atınan Bahadır jáne de Aysaranıń húrmetine shapalaq. Murındıq ul-qızlarınıń atınan Bahadır, Aysaranıń húrmetine shapalaq. Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari, Feruza yoqut musay, qaysi kon gavhari. Sańa banda bolıp tur biz alamında bari, Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymeler. Aslıńdı bayan áyle, etpe yolımda hálek. Qaydan keldiń? Murındıq ul-qızlarınıń atınan Bahadır, Aysaranıń húrmetine shapalaq. Nazıńa qıynımnan shıqtı yúrek. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Tawlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl ay alma kabi nar eken. Ikki qanotda haybat kakillariń bar eken. Kóksińdegi diymeli jup qusha anar eken. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Jáne de Tazagúldiń sińilleriniń atınan Zennegúl jáne de Perdegúldiń atınan marhamat. Sińilleri, tuwısqanlar. jaslarımızdı, Azamattıń bárshe kásiples doslarına sanı Dástan toyları menen qutlamaqta. Kollektiv Dástannıń húrmetine shıǵamız. Kollektiv Dástannıń zamanı. Qádirli miymanlarımız, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın, ortamızdı sál keńlew ashıp, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız, bárshe miymanlarımız. Marhamat. Если чё, я пахал. Bárshe miymanlarımız ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa, payızlı dasturxanlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Qádirli miymanlar, tórdegi miymanlarımız estelik ushın súwretke túsip bolǵan bolsaq, búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke áste ǵana stol aldına shıǵıp turıp alamız. Men ortaǵa búgingi baxıtlı jaslarımızdıń jas úlkenleri, yaǵnıy analarımızdı ortaǵa shaqırǵım kelip tur. Toy iyesi Tazagúl anamız ortamızǵa kelemiz. Qala berse, jası úlken, jası ullı anamız bar. Ulboǵan anamız ortamızǵa kelemiz. Qala berse, Qutlıbiyke tárepten kelgen miymanlarımızdan Mánibiyke apamız ortamızǵa kelemiz. Búgingi baxıtlı jaslarımız estelik ushın súwretke túsip bolǵan bolsaq, stol aldına shıǵıp turıp alamız. Analarımızǵa arnalǵan ájayıp sawǵamızdı tayarlap turamız. Marhamat, Qutlıbiyke tárepten kelgen miymanlarımızdan Totıbiyke ájapamız ortamızǵa shıǵamız. Marhamat, jáne de anamız bar. Tazagúl anamız ortamızǵa keleyik. Toy iyesi. Tazagúl anamız, keleyik ortamızǵa. Jáne de jası úlken anamız bar. Ulboǵan anamız, keleyik ortamızǵa. Kelemiz. Totıbiyke ájapamız qayda? Ortamızǵa keleyik. Kelemiz, qánekey, atı atalǵan miymanlar. Qádirli miymanlar, endi dıqqattı ortaǵa qaratamız. Sebebi usı insanlarǵa, yaǵnıy analarımızǵa qansha húrmet kórsetsek te, qanshama raxmet aytsaq ta az. Sebebi bizler ushın bul dúnyada janın Jabbarǵa berip, búgingi toydı da, biz ushın aǵayin-tuwısqanlar menen birgelikte bas qosıp ájayıp tárizde ótkeriwde úlken úles qosıp atır. Al búgingi baxıtlı jaslarımız bolsa analarımızǵa azǵana bolsa da mehir kórsetip, azǵana bolsa da júreklerine quwanısh úlesiw maqsetinde kelemiz. Tazagúl anamız, Tazagúl anamız, ortamızǵa turıp alayıq. Analarımızǵa búgingi baxıtlı jaslarımız azǵana bolsa da júreklerine quwanısh úlesiw maqsetinde baxıt toylarında waqıt tawıp, ortamızda sizlerdiń kóz aldıńızda birgelikte analarımızǵa ájayıp sawǵamızdı tapsırıp alıwdı maqset qılǵanbız. Olay bolsa, qádirli miymanlar, dıqqat-itibarımızdı ortaǵa qaratıp, qollap-quwatlap, shapalaq urıp otıramız. Búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke analarımızǵa arnalǵan ájayıp gúl dástelerimizdi qol shapalaq muzıkalar menen tapsırıp alamız. Marhamat! Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Marhamat, búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiyke analarımızdı ortamızǵa alıp, estelik ushın súwretke túsip qoyamız, marhamat. Jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Aytsam da az, qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az, qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Raxmet, raxmet. Estelik ushın súwretke túsip bolǵan bolsaq, analarımız, aldımızda altın basıńız benen aman júrgeysiz. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Biz toyımızdı ármen qaray jalǵastırıwımız kerek, qádirli miymanlar. Analarımızǵa raxmet aytamız. Altın baslarıńız benen aldımızda aman júriń. Sizlerge qanshama raxmet aytsaq ta az. Raxmet. Analarımız, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Al baxıtlı jaslarımız, ortamızǵa kelemiz. Biz toyımızdı jaslar menen birgelikte ájayıp tárizde dawam etiwimiz kerek. Endi, qádirli miymanlar, ortanı keńlew ashıp kelemiz. Baxıtlı jaslarımız, ortamızǵa turıp alayıq. Endi bárshe miymanlarımız dıqqattı ortaǵa qaratıp, tek ǵana ornımızda otıramız. Ortanı sál keńlew ashıp alamız. Viktorina oyının baslayıq degenler bir qol shapalaq. Jaslar, tayın turamız. Tak, búgingi toyımızdı qızdıratın. Azamat, toydı jaqsılap qızdıratın, júreginde shoǵı bar, perekári azlaw tórt jigit shaqırıwıń kerek. Tórtewiniń atın aytasań, men jaqsılap ózim shaqırıp kútip alaman. Men barman. Men barman. Men hám barman, biraq qoyıp tur. Tak, tınıshlıq saqlaymız, hámme ornına otırıp alamız. Ortaǵa qaysı joranı shaqıramız, onı Azamat sheshedi. Birinshi joranıń atı kim? Salamat. Salamat! Oba! Stop. Stop. Tamadı Serikjan kiyatqan shıǵar dep turıp alamız mına jerge. Sál nerikitte qashıp turamız, ya, shúkirim deydi. Ortanı keńlep ashamız, tınıshlıqtı saqlap, ortaǵa dıqqattı qaratamız. Ekinshisi Ámirxan. Ámirxan jorası. Oba! Stop, hay, hay, hay. Haw, tınısh tur sen. Keyingisi Azizbek Berdimuratov. Berdimuratov Azizbek. Qayda? Aziz. Oba, kelemiz. Aziz Berdimuratov, oyna, oyna. Oba. Shapalaq. Stop. Stop. Aziz, молодец. Так, úsh jigit keldi. Tórtinshisi. Abdusalam. Abdusalam, maestro. Oba. Biyle. Oba. Oybay, oybay, oba. Stop. Mına sırtta gvardiya bar ma eken, gvardiya? Shaqırıńızshı. Turıp alamız. Молодец. Mına jaqqa turıp alamız, mına jaqqa kelemiz. Так, jigitler, turıp alamız mına jerge bir qatar bolıp. Qutlıbiyke, mına jaqqa qaraysań. Mına tórt jigitke qaraysań da, usılarǵa boladı-aw degen, usılardı utadı degen tórt qız kerek poдружкаларıńnan. Men mikrofon berip saǵan tapsırıp kete bereyin be? Так. Besinshi bala. Máyli. Kim? Nurlan, Nurlan. Nurlan, oba! Oba, Nurlan qayda? Biyle! Oba! Oba! Stop! Ey, ey, bismillah. Boldı, kelemiz. Nurlan, turıp alamız. Nurlan, turıp alamız, marhamat. Так, sen hám bes подружка shaqırıwıń kerek ortaǵa. Birinshisi. Mechkoldaǵı Gúlzada. Mechkoldaǵı Gúlzada deydi. Oba! Kelemiz, kelemiz, biyle, biyle. Oba! Kelemiz. Так, Gúlzada keldi. Endi tórt qız qaldı. Kim? Qurdas Sapura. Qurdas Sapura. Maestro muzıka. Oba! Super oyınlar yaratıp. Oyde! Qara kóylegin kiyip. Kelemiz. Qasına turıp alamız. Keyingisi? Raygúl. Raygúl kim ol? A, gruppa. Gruppalas! Raygúl! Ellere bak, elma yanak, yüzlere bak, yak, yak, gel. Oba! Aş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, ellere. Jaqsı, jaqında toyǵa barǵan bul. Так, mınanday qılayıq, kishkentaylar, mobilograflar, ornımızǵa baramız. Shúkirlerim deydi. Ya problema joq, ya kredit joq, uwayım joq. Bularǵa ne joq dep qoysa. Так, keyingisi. Institut gruppa Gúlzada. Gúlzada, gruppalas. Oba! Biyle! Biyle! Oba! Stop! Jaqsı. Sen bárin bılay qoyıp, a sen, tuwrısına keldi me? Молодец. Так, keyingisi. Nilufar. Kim ol? Mechkoldaǵı gruppam. Gruppalas Nilufar! Qayda? Kórdim de birden qadaldım. Oba! Mechkol, gruppalas Nilufar! Stop! Bar ma? Qaytıp ketti ma? Haw. Ózime ózim oynay beremen be? Молодец. Ishegin úzeseń adamlardıń. Otır. Так, ortanı keńlew ashıp alamız. Iltimas, miymanlar. Mına jerge úyilgen sayın artındaǵılar berman keledi, kórinbey. Hámme ornına otıramız. Так, Nilufar joq, keyingisi. Institut gruppa Ulzada. Ulzada, institut gruppalas. Stop. Olam qaytıp ketken eken. Keyingisi. Shaxnoza. Shaxnoza qayda? Oba! Kelemiz. Turıp alamız, turıp alamız. Так, endi ortanı sál keńlew ashamız, ashamız. Jigitler, jigitler, baxıtlı jaslarımız, baxıtlı jaslarımız, tórge barıp, operator jigitlerdiń janına barıp, beri qarap turıp alamız. Berman turamız. Так. Oyınımızdı baslaymız. Birinshi shárt, jigitler. Men soraw beremen, sırası juwap beriw kerek. Atıń? Salamat. Salamat. Búgingi toydı potolok qılamız ba? Awa! Jaqsı. Búgingi toyda jorań ushın hámme zatqa tayınsań ba? Awa! Molodec. Sizler mikrofonǵa sóylemedińiz be deymen jaqın arada, ya, ekewińiz? Tak. Búgingi toydı ayıramız ba? Awa. Jorań ushın hámme zatqa tayınsań ba? Do konca. Toydı qızdıramız ba? От души! Molodec. Mikrofon kórmegenlerde. Endi mınanday qılamız. Mınanday qılamız, jigitler. Tuwrımızda bes qız turıptı. Tuwrımızda bes qız turıptı. Solarǵa jaqsılap qaraymız da, kommentariya beremiz. Atıń? Salamat. Salamat. Tuwrıńdaǵı qızdıń qay jeri sulıw? Figurası. Kózi, qası, qay jeri? Figurası. Molodec. Molodec. Jaqsı. Qáddi-qáwmeti, onıń perevodı. Turamız, Salamat, ornımızǵa turamız. Atıń? Ámirxan. Ámirxan, tuwrıńdaǵı qızdıń qay jeri basqasha sulıw? Kózi, qası, murnı, qay jeri? Shashı. Molodec, shashı. Tuwrıdaǵı qızdıń qay jeri sulıw? Kóz, qas, murın. O, mayısıp qaldı ǵoy mınaw. Qay jeri? Kózi. Kózi, molodec. Tuwrıdaǵı qızdıń qay jeri sulıw? Yablochkası. A, yamochkası, ya? Kúlgen waqıtta. Kúlse. Molodec. Tuwrıdaǵı qızdıń qay jeri sulıw? Semiz bolsa da mazzada da. Oy, mınaw sulıw. Ha? Mazzada, semiz. Molodec. Tak, endi mınanday qılamız. Qızlar, jigitlerdiń kommentariyasın esittik. Endi olarǵa qarsı kommentariya beremiz. Tuwrıńdaǵı jigittiń qay jeri bir túrli? Ózi. Ózi ma? Molodec. Endi qara, tuwrıdaǵı jigittiń qay jeri ózine túspey tur? Onsha emes? Saǵatı. Molodec. Значит, kórdińiz ǵoy, saǵatı deydi. Tak, tuwrıdaǵı jigittiń qay jeri onsha emes? Toyı. Qudaydıń bergeni ǵoy endi. Tuwrıdaǵı jigittiń qay jeri onsha emes? Unamaytın tárepin aytıp-aytıp qalayıq. Qay jeri? Normalno bári. Bári normalno? It's me. Bir semyasız ba ekewińiz? Molodec. Kúyewi maqtay almay júrgen eken ǵoy. Tuwrıdaǵı jigittiń qay jeri bir túrli? Shashı. Shashı deydi. Molodec. Erteń ózgertedi, Quda qálese de. Endi mınanday qılamız, jaqınlaymız. Atıń? Nurlan. Nurlan hám de Shaxnoza. Shaxnoza, ekewińiz bir komanda, sizler bir komanda, sizler, sizler, sizler bir komanda. Házir oynap jarısamız ortaǵa shıǵıp, sizler bir komandasız. Sizlerdiń shapalaǵıńız benen áste eki komanda ornına otıradı. Oynay almaǵan qalǵan úsh komanda menen oyınımızdı dawam etemiz. Ortaǵa jaqınlaymız, Shaxnoza, Nurlan. Ne boldı mınaǵan? Molodec. Tak, turıp alamız. Nurlan hám de Shaxnoza. Sizlerdiń shapalaǵıńız benen anıqlaymız. Birinshi komanda, muzıka, ket qáne. Opa! Eyde! Налетели, как саранча. Снова богаче, даже богаче. Или как Джеки Чан. Красавчик, кто с тобой молодец? Стоп! Jaqsı, sen ne nastroenień joq? Turıp alamız. Nurlan, qasına barıp turıp alamız. Ekewi bir komanda. Birinshi komandanıń oynaǵanın kórdik, jaman emes. Ekinshi komanda kelemiz. Atıń? Abdusalam. Abdusalam hám de onıń ómirlik joldası. Ortasında batl, maestro, muzıka, ket. Opa! Gruppa поддержки, bismilla, bismilla, oybay! Opa! Стоп! Atıń? Sapura. Sapura, ata-enemen turasız ba sizler? Oynay almay júrgen ekensiz ǵoy ekewińiz hám, ya? Молодец. Kettik, kettik. Маэстро, музыка, танцы, kettik. Опа! Стоп, стоп. Aǵa, молодец. Aǵa, молодец. Awa, mınayaq, mınayaq, keń, aǵa, mınayaq. Так, kettik. Маэстро, музыка! Опа! Опа! Стоп! Jaqsı, jaqsı, turıp alamız. Qasına barıp turıp alamız. Jaqsı, ekinshi komanda, semeynıylar, oynay almay júrgenler. Úshinshi komanda kelemiz ortamızǵa, úshinshi komanda. Atıń? Aziz. Aziz hám de Gúlzada. Gúlzada ortasında batıl. Ashpalar, mına ortadan óte bermeyik. Маэстро, музыка, kettik, Aziz. Опа! Eyde! Опа! Gúlzada! Давай! Güley rumalına katıla-katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Eyde! Aziz! Опа! Güley rumalına katıla-katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Стоп! Muzıka jaqpay atpa ekewińiz? Qanday muzıka bolsın? Зарубежный ǵoy, jańaǵıday. Зарубежный, зарубежный qanday? Bizlerden burınǵısı. Qanday? Hay. Qaydem deydi. Так, зарубежный музыка, Aziz hám de Gúlzada, маэстро, музыка, kettik qana, опа! Shapalaq! Опа! Опа! Oybay, bismilla, опа! Стоп! Jaqsı. Salto aylanatın muzıka demeysen be sen? Kelemiz qasına. Deytin atın kórgem. Ha, mınanday ǵo. Túriń onsha emes bolsa, aynadan kórme deydi. Muzıkada gáp joq. Muzıkaǵa túsip, házir mına ekewin oynaǵanın kórińizler. Taqmaqqa da oynayın dep tur ekewi. Qasında tur, sen ketip qala bermey-aw. Так, úshinshi komandanıń oyının kórdik, endi ortaǵa tórtinshi komanda. Ortaǵa kelemiz. Спасибо, братан, спасибо. Я бы играет. Raxmet, братан. Так, mınanday qılamız. Jaslar toyı ǵo bul, durıs pa? Так, 3A Tech deydi. Mınaw ne aq degen? Так, atıń? Ámirxan. Ámirxan. Raygúl. Raygúl. Ámirxan hám de Raygúl ortasında batıl, tórtinshi komanda. Маэстро, музыка, ket. Опа! Shapalaq! Опа! Стоп! Молодец, jaqsı. Bularǵa dep jan-jaqqa qaramaydı da, kózde ochki kete beredi. Qasına barıp turıp alamız, qasına barıp. Так, tórtinshi komanda oynadı, besinshi komanda ortaǵa kelemiz. Sanjar. Salamat. A, Salamat pa? Молодец. Salamat hám de Gúlzada. Gúlzada ortasında batıl, маэстро, музыка, ket. Опа! Опа! Eyde! Опа! Janım dep gúlim, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlaram. Ey, janım dep Gúlaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Stop, jaqsı. Tandır shay kórdiń ǵo oynaǵanın, qasına barıp turıp alamız. Tak, kelemiz ortamızǵa. Seniń qasıńdaǵı qayda? Qayda qasındaǵı? Nurlan, shúkirim-aw, saǵan qızıq emes pe deymen, ya? Kelemiz, eki jigit, berman keleyik. Mınaw qızlarskiy, mınaw jigitlerskiy. Vivian Legend kompaniyası tárepinen búgingi toyda ájayıp tárizde óner kórsetken Nurlan hám de Ámirdiń ájayıp sawǵası. Jigitler, qızlarǵa berip qoyamız. Áste barıp. Birewin berip qoyamız, ya? Raxmet, ornımızǵa qızlardı shıǵarıp salıp qoyamız. Mına jaqta, háy! Уже birewin alıp ketti me, уже? Raxmet, ornımızǵa barıp otırıp alamız. Qalǵan úsh komanda berman kelemiz, jigitlerimiz. Jigitlerimiz berman kelemiz. Tak! Birew qayda? Mınaw, mına jaqta semeynıylar. Tak, endi. Berman turıp alamız, jigitler. Jiber, ana, sen dım bir artqa turıp alamız. Artqa. Qızlar, hámme óziniń naparniginiń tuwrısına turıp alsın. Artta, artta. O, ar jaqta, ar jaqta. Jigitler, berman, jaqın. Búgin bir qatar bolıp turıp alayıq. Búgin mına eki insan ushın hámmesi. Sol ushın sol jaqqa qarap turıp alamız. Tak, házir oyın shárti bılay, endi jigitler qıymıldaydı, qızlar dem alamız, ya? Há, pásin berip turamız. Birinshi bolıp baslap beredi. Ámirxan. Ámirxan. Bılay. Endi házirgi shártti túsinip al. Meniń muzıkantım qálegen muzıkasın qoyıp jiberedi. Sen hám qálegen jerinen túsip ketiwiń kerek muzıkaǵa. Sizlerdiń shapalaǵıńız benen anıqlaymız, kim jaqsı oynaǵan. Tak. Ámirxan baslap beredi, qalǵanlar tek ǵana tamashalap turamız. Ámirxan, qálegenshe oynawıń kerek, biraq muzıkaǵa túsip. Házir muzıka qoyıladı. Podskazka bereyin. Shep qoldı aldıǵa sozasań, oń qolǵa qamshını alıp, atqa mineseń. Qamshıń qayaqta seniń? Qamshı. Qamshı joq. A, qolıńa alıp, atqa min. Atqa. Atqa min. Molodec. Kishkentay atı bar da ózi. Tak, atqa mingennen keyin sál otıramız. Muzıka ketedi. Birden túsip ketemiz. Maestro, muzıka. Oba! Eyde! Ámirxan apa! Eyde! Shaqa! Oba! Shaq! Stop! Stop! Molodec, molodec. Turıp alamız. Jaqsı. Tak, ekinshi bolıp atıń? Ábdisalam. Ábdisalam. Seniki, tınısh turamız. Seniki ańsat. Seniki ańsat. Sál aldıǵa shıǵamız. Eki qoldı mushlap qaptalǵa sozamız. Kóteremiz, kóteremiz. Kóter. Qoltıq ketip qaptı ǵoy. Oynap aytaman. Ábdisalam, házir ayaqtıń ushına minemiz. Muzıka ketedi. Muzıkaǵa túsip jerdi tez-tez tebemiz. Maestro, muzıka! Shapalaq! Группа поддержка! Óyde! Opa! Óyde! Stop! Jaqsı, janım deydi. Negizi bul shaqqan adam bolǵan burın. Shaqqanlıqtı toqtatıp semirip ketken da. Kóp qıymıldaǵanlar usınday bolıp ketedi. Jaqsı. Tak, úshinshi bolıp. Salamat. Salamat. Seniki ulıwma ańsat. Oń qolıń menen, oń qolıń menen mına jaqqa sozıp, shep qoldı aldıńǵı ıshqırıńdı ustaymız. Sál figuranı shepke buramız, shepke. Shep, oy, mınaw. Figuranı bur, shoshayt demedim men, oy-oy. Sál buramız bılay, o, áne, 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 kiyatır, kiyatır. Basıńdı kittay búgeseń, otırasań kittay. Muzıka, ket. Heyde. Heyde. Oybay! Oybay! Oba! Stop! Jaqsı, jaqsı, Salamat. Tak, sizlerdiń shapalaǵıńız benen, chestno shapalaǵıńız benen anıqlaymız. Birinshi bolıp óner kórsetken qaraqalpaqtıń naǵız, naǵız qarekeńshe oyın kórsetken Ámirxanǵa qol shapalaq. 10, 20, 30, 35, 40. Jaqsı, turıp alamız, Ámirxan. Ekinshi bolıp, óziniń semirip ketkenine qaramay, gruzinshe tansın qaraqalpaqshaǵa aralastırıp, zor oyın kórsetken Ábdisalamǵa qol shapalaq! 10, 20, 30, 35. Janım deydi. Kelemiz. Aǵayinler ma? Molodec. Boldı, tak. Eń keyin bolıp óner kórsetken Maykl Jekson biysharanı górinde tik turǵızǵan, Maykl Jeksonnıń tansısın naǵız qarekeńshe qılıp oynaǵan qarekeńniń Salamat Jeksonge qol shapalaq! 10, 20, 30, 40. Boldı-aw, keyini jawın jawǵanday boldı. Turıp alamız ornımızǵa, kelemiz. Ábdisalam, mınanıń ishinen kelemiz. Siz ǵo negizi úyde de. Tınısh. Mınanıń ishinen bul Vivian Legend kompaniyasınan, bilesiz qayerde ekenin, sodan podarka. Reklama emes, podarka. Qaysısın alǵan bolar ediń úyge? Qaysı ekewin? Al da, ásten tım-tırıs ketip qal mına jerden. Hámmesin? Molodec. Mınaw gel. Mınaw bilmeymen, rası ne eken. Mınaw endi hámmesin degenińe qosıp berip atqanım. Áyel adam sonday ózi, bárin ala berse tek. Raxmet. Semeyniy. Ábdisalam hám de onıń kelinshegi. Ornımızǵa otırıp alamız, bir qol shapalaq. Tak. Mınanıń iyesi kim dep berip jiberseń. Tak, turıp alamız. Mına jaqqa turıp alamız. Jaqınlap turıp alamız. Mına shetke, shetke. Tak. Endi tınıshlıqtı ortaǵa qaratamız. Házir eki juplıq óz jubı menen oynaydı. Stop degen waqıtta muzıka toqtaydı. Hám de men jaqın jerde otırǵan miymanlarǵa mikrofon tutaman, bir hárip aytadı, bukva. Sol háripten baslanatın qosıq bolsın, taqmaq bolsın, hámme biletin xit sóz bolsın, birden baslap ketiwimiz kerek. Oynaǵanıńızdı kórdik, qosıq aytqanıńızdan bir kóreyik. Tak, birinshi komanda, ekinshi komanda, hámme óziniń jubı menen, maestro, muzıka! Biyle! Oba! Jubıń menen oyna. Opa, shapalaq! Biyle! Stop! E, boladı. Mına bala. Ya, ol bolatının bilemen, hárip aytıw kerek bolıp tur da, bir hárip. Qanday hárip? J. J deydi. J. J-dan keletin variant qanday? Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash! Oy, mınaw janım. Qaysı? J-ǵa variant bar ma? Bir. Eki. Variant bar ma? Qanday? Qosıq aytıwımız kerek pa? Jańbır jawdı jabalap, kún boyına saǵalap, kim tapsa da óleńdi sol. Молодец, уже. Tak, kettik, turıp alamız, esap 1-ge 1, maestro, muzıka, kettik, opa! Shaqqan, shaqqan! Qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań. qartaday. Stop! D. D deydi, D. Qanday? Óybay, bismilla, bismilla. Ózim barayın, ózim. Qanday? Dúnyamsań. Men ba? Qosıq qanday? Dúnyalarǵa. Qanday edi? Seni dúnyalarǵa almaspayman, dúnyamsań. Raxmet, shapalaq! Esap 1ge 0. D ǵa variant bar ma, qanday? Dala degen keńislik keń bolmay ma, júregi bir mıqtıǵa teń bolmay ma? Júrekke salıstırǵan bul júrektiń, eki jastıń júregi teń bolmay ma? Raxmet. Biraq, onı tek sen bileseń, dalanıń qanday bolatının dep ne? Qosıq D dan qosıq basladı. D dan qosıq bar ma? Qosıq bar ma? Bir, eki, qanday? Dártimdi dáryalar, dárya. Jaqsı, dárya bar, esap 1ge 1, D ǵa variant, bir, bar ma? Eki, qanday? Dostım. Dostım dártindedi. Kim dostıń? Dostım, sen umıtpa. Mına mikrofon jep qoyarsań. Qanday? Dostım degen qosıq bar, biraq qanday? Oybay, oybay, qanday? Bar ma variant? Bir, eki, qanday? Doslıq gúljanına megzes bul zaman, kewil kewillerine suw. Bar! Tak, esap 2ge 1, bar ma? Bir, eki, úsh. Raxmet, kelemiz. Salamat. Kelemiz. Mına podarkiler ishinen mına qız benen finalǵa kelgeniń ushın bul bir, mınaw eki. Bul ana qızǵa. Al seniń ózińe jorańnıń toyınan estelik, Vivian Legend kompaniyasınan bir gel hám de toy iyesinen sawǵa berip qoysańız boladı qızǵa. A, stop. Bári ma, bári? Molodec. Ya, mınanı bermeydi eken. Raxmet, ornımızǵa barıp otırıp alamız. Tak, ortamızda bir juplıq qaldı, yaǵnıy eki adam. Mına jaqqa turıp alamız. Atıń? Ámirxan. Ámirxan hám de Raygúl. Raygúl ortasında batıl kim oynaǵanın, jaqsı oynaǵanın házir anıqlaymız. Ortamızda ele sawǵalarımız bar. Sol ushın, jigit-qızlar tayın turamız. Onsha oynay almaǵan balalardı ásten ornına otırǵızıp, ornına toydı ayıratın birewin shıǵaramız. Tak, Ámirxan hám de Raygúl ortasında batıl. Maestro, muzıka kettik. Opa! Mine! Ákesi taw, молодец, красавчик, deymen men. Opa! Mınaw quwanısh toyımnıń qutlıqlawǵa kelip turǵan júrek. Shaqa! Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Aq dáwlet degen, Nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Stop! Jaqsı, ekewi de bir-birewinen qalayın demeydi. Tak. Shapalaǵıńız benen anıqlaymız, qollap-quwatlap turamız. Birinshi bolıp Ámirxanǵa qol shapalaq! 10, 20, 30. Birew áy dedi aqırında. Ekinshi bolıp óner kórsetken Raygúlge qol shapalaq! 10, 20, 30, 40. Molodec. Kelemiz. Yaq, sen mına jerde tur, sen kel. Mınanıń ishinen qaysı sawǵa saǵan unap tur? Saǵan. Mınaw ma? Alamız sonı. Ana balaǵa berip qoyamız. Nege? Ózińniń unatqan sawǵańdı ber, sen oyındasań ele. Raxmet. Alıp qoyıńız, ornımızǵa otırıp alamız. Tak! Stop. Endi házir jáne Azamatqa júzlenemiz. Oyının kórdiń, Rayanıń. Kim bar? Alisher deydi. Alisher qayda? Aq, sarı, jasıl, qızıl, kók. Alisher! Adamız qap-qara ketadamız. Oy, molodec! Stop. Shampanskiy atıp bergen jorası. Alisher hám de Raygúl ortasında batıl. Kim jaqsı oynaydı, sizler shapalaǵıńız benen anıqlaymız. Maestro! Mınaw ma bárin utıp atqan? Muzıka, ket! Oba! Oho! Shapalaq! Хотя бы пары слов. А недолгий Бийле! А недолгий вечер скоро станет ночью тёмною, без снов. Стоп! Стоп! Alisher, kórdiń ǵo, ushıp qonıp tur mınaw. Ne, sen kirise almay júrseń. Endi kirise almay, kirisemen dep sen hám ornımızǵa otıramız. Tak, kim bar? Kelemiz berman. Ey, shúkirim deydi. Boyları boynamas, oyları oynamas. Atıń? Damir. Damir hám de Raygúl. Muzıka joq waqıtta toqtap tur azǵantay. Damir hám de Raygúl ortasında batıl, maestro, muzıka. Ket, opa! Eki, úsh, tórt, ayaq keri tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınnan kúyle. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq keri tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınnan kúylesin. Ahey! Opa! Налетели, как саранча. Oybay! Стоп! Jaqsı, tandır ushqırlar bir-birinen qalmaydı bular. Tak! Atıń? Damir. Damir. Damirge qol shapalaq! 10, 20, 30, 40, 45. Jaqsı. Raygúlge qol shapalaq! 10, 20, 30, 35. Kórdiń ǵo, áy, dedi ǵo birew. Kelemiz, Raygúl. Qaysı podarka edi jańa onsha jaqpaytın saǵan? Alamız, usıdan birewin alamız. Ornımızǵa barıp otıramız. Sizge qosımsha retinde bermeń, kelemiz, áy! Úsh jigitti utqanıń ushın qosımsha. Ornımızǵa otıramız. Tak! Endi Qutlıbiykege júzlenemiz. Kórdiń mına jigittiń oynaǵanın. Raygúlge usaǵan bir qız bar ma? Atın aytamız. Kim? Shıqqan qız bola bere ma? Shıqpaǵan qız bolsın. Kim? Qamadı ma? Kim? Banu. Banu! Qayda? Banu, shıǵamız. Stop. Ha, sonday ma? Basqa. Kamshat. Kamshat! Kelemiz qáne. Opa! Shapalaq! Oybay! Stop! Jaqsı. Jaqsı ma bári? Nastroenie jaqsı ma? Tak, Damir hám de Kamshat. Kamshat ortasında final. Kim jaqsı oynaǵanın anıqlaymız. Maestro, muzıka, kettik. Opa! Kamshat, biyle, opa! Shaqqan, kettik qáne, opa! Kamshat, oybay, mınayaqta. Stop, stop, ey, bismilla, ǵarǵalar, ne boldı? Oy, shúkirlerim, ornıńızǵa turıp alıń. Mına eki biysharanı oynatıp alayıq. Endi Kamshat qızıp kiyatqanda. Tak, maestro, muzıka, Kamshat hám de Damir. Kettik, opa! Ahey! Stop! Jaqsı. Kim jaqsı oynaǵanın toy iyelerinen sorayıq. Eń jaqsı oynaǵan kim? Atıń kim edi? Damir, Damir, Damir. Damir, molodec. Eń jaqsı oynaǵan kim? Kamshat. Kamshat deydi. Kim jaqsı oynaǵan? Damir, Damir. Endi kim jaqsı oynaǵan ortada? Damir. Damir. Shapalaq! Bismilla. Quday saqlap qaldı. Úydiń baslıǵı Qutlıbiyke bolıp keteyin dep edi. Tak, Kamshat, mınaw toy sawǵası sizge, al mınaw toy sawǵası, qız sıylaǵan qısır qalmaydı deydi. Glavnıy sawǵada emes, glavnıy toydı qızdırıwda. Tak, Damir hám de Kamshatqa qol shapalaq, ornımızǵa baramız. Tak. baxıtlı jaslarımız, ortamızǵa kelemiz hám de kelemiz ortamızǵa, áste ǵana qol uslasıp, hám de qádirli miymanlar, bul toydıń sońı emes, tek ǵana búgingi baxıtlı jaslarımız Azamat hám de Qutlıbiykege usı toy baslanǵannan baslap jaqsı tilekler aytıldı. Al, toy sońında emes, tek ǵana miymanlar tórtke súwel waqtında miymanlarımızǵa toy tilegin baxıtlı jaslarımızdan esitemiz. Marhamat. Al, áwelim bar, assalawma áleykum hámmege. Toyıma húrmet etip kelip otqanıńızǵa raxmet. Doslarım, bawırlarım, gruppań balaları, hámmeńizge raxmet. Sizlerdiń hám usınday jaqsı kúnlerińizde, toylarıńızda bizler hám xızmet etip júre bereyik. Shapalaq kerek, qádirli miymanlar. Endi búgingi toyımızdıń sulıw sáni bolǵan eń gózzal insanı, yaǵnıy kelinshekten kelgen bárshe miymanǵa degen ájayıp toy tilegin esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum bárshege, kelgen hámmeńizge raxmet. Bul toydı berip atırǵan atama, eneme eń birinshi kóp raxmet aytaman. Hámmeniń úyine barsaq, usınday toylarǵa barayıq. Hámme kelgenlerińizge raxmet aytaman. Raxmet. Endi mınaday qılayıq. Damir, Damirjan, beri kel. Seni jumsayın. Tórde stolda ájayıp bezetilgen gúl bar, júgirip barıp alıp kelemiz. Tezirek, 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 tezirek. Kelinniń gúlin alıp keleyik ortamızǵa. Kelemiz tezirek. Kelemiz, berip qoyamız. Molodec, molodec, raxmet. Endi mınanday qılamız. Baxıtlı jaslarımız, sen keregiń joq bul jerge. Kelinshek turıp alamız. Jigitler, ortanı keńlew ashayıq. Ortaǵa turmısqa shıqpaǵan, biraq jaqında shıǵıw oyı bar podrujkiler kelemiz. Kelemiz. Bul jaqsı niyet. Sizler hám toyıńızda usınday sulıw gúldi uslap, sulıw kelinshek bolıp turǵaysız. Kamchat, чё там? Ne boldı? Kelemiz. Kamshat, aldında turıwıń kerek sen negizde. Qızlar, házir gúl keledi. Urısıp, tóbelesip kerek emes mına jerde, yaqshı ma? Tak. Kelinshek, turıp alamız. Kimge buyıradı eken? Quda qálese, keyingi baxıt toy kimdiki eken, kóremiz. Estafetanı atqa laqtıramız. Bir, eki, úsh, kettik, hoppa! Stop, oybay, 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 shúkirim-aw, shúkirim-aw. Raxmet. Atıń? Juldız. Juldızǵa bir shapalaq! Raxmet. Sulıw kelinshek bolıw nesip etsin saǵan hám. Endi kelemiz, baxıtlı jaslarımız. Kelemiz qasımızǵa. Tak. Azamat hám de Qutlıbiyke. Qutlıbiyke, sen Azamatqa isenip, izine erip, bunıń semyasına keldiń. Endigiden bılay usınıń semyasınıń bir aǵzasısań. Azamat sen ushın hámme zatqa tayın. Biraq házir hámmeniń kóz aldında sen ushın qaysı qolın joqarıǵa kótersin? Oń qol ma, ya shep qol? Oń qol. Oń qolın kótersin deydi. Molodec. Búginnen baslap aytqanın qılıp atqanıń ushın molodec. Уже boldı. Keshte kontur-montur shıqpaydı endi, dep ne? Álbette, házil, házil. Endi mınanday qılamız. Baxıtlı jaslarımızdıń ájayıp tileklerin esittik. Endi ájayıp atmosferada birgelikte kelin-kúyew baxıt valsin de tamashalap alamız. Olay bolsa, ortamızda kelin-kúyew valsi. Meni esitip turǵanlar, házir men bir, eki, úsh deymen. Hámme bar dawısı menen baxıtlı bol dep baqıramız. Sodan keyin baxıt valsin birgelikte tamashalaymız. Bir, eki, úsh. Marhamat, kelin-kúyew baxıt valsine mirát etemiz. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań boylay beremen, boylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın. Janımnan saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń men. Jarıldım qalasan aytarım dep saǵan, ózińnen bir jolıqsam. Men seni kún siyrek kórmegen dep saǵındım seni, janım. Men jarıldım qalasan aytarım dep saǵan, ózińnen bir jolıqsam. Men seni kún siyrek kórmegen dep saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Jáne de saz sáwbetlerimiz dawam ettiremiz. Marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı, Bozawıl kóshe, qońsı ana sanı Saparbay aǵamızdıń shańaraq ası, marhamat. Bárshe qońsı ana sanı Saparbay aǵamız toyları menen qutlaydı, marhamat. Bozawıl kóshe, qońsı Aryoshamız. Seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwlay qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iyneńde, álemniń sulıwı seni jazaǵan. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa. Toyxanamızdıń áziz miymanı, Bozawıl kóshe, qońsı ana sanı Saparbay aǵamızdıń shańaraǵına asa, marhamat. Qońsı ana húrmetine ushamız. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Jáne de qosıqlarımızdı Azamattıń bárshe klasslas doslarına, sanı jorası Armannıń húrmetine jaz, marhamat. Azamattıń klasslas jorası Arman toyları menen qutlaydı, marhamat. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic. I hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic. Klasslas jorası Armannıń asayı jaz, marhamat. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic. I hit it from the back just so you don't get attached. Toyxanamızdıń áziz miymanı Shamurat, Aynurdıń ası, marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı Shamurat jáne de Aynurdıń ası ushın. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. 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 What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these fuckers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Caring, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass in seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love. You're listening to the funkiest station in the nation, and today we're just modern talking. Jáne de qosıqlarımızdı toyxanamızdıń áziz miymanı, bárshe qońsılarınıń asınan Dawıtbay aǵamızdıń shańaraǵı ası, marhamat, bárshe qońsılarınıń húrmetine Dawıtbay aǵamızdıń ası, marhamat. It's the number one track for the love of my life. Everything I sacrifice just to make her my wife. You see how I fly, never cold like ice. I pay any price 'cause she just that nice. Every line of my rhyme is dedicated to you, and I'll always be true. Never will you be blue. You're the best for me. I love you till I grow old. Worth more than gold, 'cause you're my heart and soul. You're my heart, you're my soul. I keep on trying to love you where I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. My heart, you're my soul. Yeah, you're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Toyxanamızdıń áziz miymanı, qońsılarınıń asınan Dawıtbay aǵamızdıń shańaraǵı húrmetine, marhamat. Qońsılar, yoshamiz. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. My heart, you're my soul. Yeah, you're my heart, you're my soul. That's the only thing I really want. Jáne de qosıqlarımızdı Saǵıydulla aǵamızdıń bárshe bóleleriniń atınan, bóle apası Zamira apamızdıń húrmetine, jáne de Aleksandr aǵamızdıń shańaraǵı atınan marhamat. Bóleler yurtshı. Без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Bóle apası Zamira apamızdıń atınan Aleksandr aǵamızdıń húrmetine. Чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Jáne de qosıqlarımızdı Qutlıbiykeniń bárshe gruppalas doslarınıń atınan Jahangirdiń húrmetine marhamat. Gruppalas dosı Jahangir toylar menen qutlaydı, marhamat. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит, әкетеді сенің әкеңді, анаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютерде виснуть. Кто там, ат үстінде білмейсің, бәрін билеткен белгісіз миссия. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. Azamattıń jorası Azattıń atınan marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı, jorası Azat toylar menen qutlaydı, marhamat. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on the something, when the flow get to jumping, when the track get to bumping. Jorası Azattıń atınan marhamat. Throw this for your kama kama, from London to Alabama. Hey, me money one like coupe, coupe, money two like coupe, coupe, money three like coupe, coupe, money four like coupe. Be your ex-girlfriend, coupe, be your ex-boyfriend, coupe. Jáne de qosıqlarımızdı Azamattıń bárshe dayılarınıń atınan Tilewbaydıń húrmetine shapalaq, toyxanamızdıń áziz miymanı dayısı Tilewbaydıń atınan, marhamat. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Dayısı Tilewbaydıń atınan, marhamat, bárshe Azamattıń dayılarınıń atınan Tilewbay toylar menen, marhamat. Jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Azamattıń bárshe dayılarınıń atınan dayısı Tilewbay toylar menen qutlayman. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Dayılar, eshemse. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Men seni túnde emes. Jáne de qosıqlarımızdı Yadımdasań-aw, seni umıt. Klasslas jorası Aybektiń atınan, marhamat. Azamattıń bárshe klasslas jora-joldaslarınıń atınan jorası Aybektiń húrmetine shıǵamız. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiya. Jorası Aybektiń atınan eshemiz, marhamat. Shet ellerge ketip qaldı, jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek. Jorası Aybektiń atınan, marhamat. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap. Abdusalam Sapuranıń húrmetine, jaqsılıq. Jáne de qosıqlarımızdı Azamattıń bárshe inileriniń atınan, inisi Alpamıs toyları menen qutlar, marhamat, inisi Alpamıstıń húrmetine, jaqsılıq. Inisi Alpamıstıń atınan, marhamat. Azamattıń inileriniń húrmetine, jaqsı. Jáne de qosıqlarımızdı bárshe toy iyeleri atınan, marhamat. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan bárshe toy iyeleri atınan, otdel administraciyası húrmetine juwmaqlawshı qosıqlarımızdan, marhamat. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Jáne de Qutlıbiykeniń bárshe gruppalas doslarınıń atınan juwmaqlawshı qosıqlarımızdı, marhamat. Bárshe Qutlı Qutlıbiykeniń gruppalas doslarınıń húrmetine shıǵamız. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Back like a boom, boom. Back like a boom, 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 boom. Back like a boom, boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Back like a boom, boom. Back like a boom, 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 boom. Back like a boom, boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Everybody's going to the party, have a real good time. Dancing in the desert, blowing up the sunshine. Salamat bolıńız, usı menen toyxanamızdıń saz-sáwbetleri óz juwmaǵına jetti. Kelesi toylarımızda kóriskenshe saw-salamat bolıńız. Kelin-kelinlerimizdi toyxanamızdan saz-sáwbetler, qol shapalaq arasında shıǵarıp salamız. Kelin-kelinlerimizdi toyxanamızdan shıǵarıp salamız, bárkalla. Mehmonlar, qalay, yaxshi turibsizlarmi, tinchmi, sonliq yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, модный kostyum shimlar muborak. Umr to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Kúyew bala qalay, добрый.